Jewe secrétaire de police Chirwa Dynamique, Copte N 17 37 de matricule. Jewe secrétaire de police Kagera Anatole, OPN 17 matricule. Jewe secrétaire de police Mugenzi Abdulkarim, OPN 1740 de la matricule. Ndahiye imbere y'umukuru w'igihugu n'Abarundi bazokwama gakurikira umukuru w'igihugu, bazokwama nuheza amasezerano y'Abarundi, kandi ko nzorangura neza amabanga ashinzwe nisunze ibwirizwa shingiro, amabwirizwa n'amategeko ya Repubulika y'Uburundi. Votre Excellence. Votre Excellence. Votre Excellence. Votre Excellence. Ndazi yuko igihugu kidashobora gutera imbere kirimwo umutekano muke canke kirimwo akajagari. Nico gituma igihugu ico ari cyo cose gitegerezwa kuba gifise urwego rwo kwivuna basi n'urwego rw'inyamiramabi, kugira ngo ntihagire akatwononera igihe turi mu bikorwa vy'iterambere. Kandi ivyo rero si ivy'imbeshere, kuko ubu twaramaze gufata inzira irora ku iterambere ry'igihugu. Kugira rero turishike ko ihangiro twihaye, dutegereza gutsimbataza amahoro n'umutekano, kuko niyo nkingi ya vyose. Tubwirizwa kuba dufise imiyabaga ikwiye kandi ibishoboye mu rwego rw'inyamiramabi. Ivyo navyo bikaba bishoboka ari uko hatunganijwe inyigisho za kaminuza z'ubuhinga mu bijanye n'igikorwa c'inyamiramabi, hamwe mbere no gukarihiriza ubwenge intwazangabo zisanzwe ziri ku mirimo. Ivyo rero bikaba bitunganywa mu gihugu cacu, kuko gikeneye koko abahagararira ishirwa mu ngiro ry'amategeko. Nabonye icivugo mwatoye kuri uyu munsi uhambaye, ngo kaminuza y'inyamiramabi, soko ry'ubumenyi n'ubuhinga mu gucungera amahoro n'umutekano, vyo nzira yo gushikana igihugu kw'ihangiro ry'Uburundi buteye imbere. Iki civugo murumva yuko ari mushinge uroresha ku gihugu giteye imbere. Tubanje gukengurukira abavyeyi. Abavyeyi bo bareze bagakuza iyi mikangara. Turabakeje kuko bemeye no kubarungikira igihugu. Nagira ndababwire abinjiye canke abahejeje, mubimenye, ushitse ngaha ntuburukire umwana wa so na nyoko. Ubu uri umwana w'Abarundi bose, atanumwe avuyemwo. Abavyeyi babarungitse, ejo muhuye ntibazavuge ngo mwananje ngo gira uku. Uraraba ico abenegihugu bakubwira. Ubu mwamaze kuba ab'Uburundi, ab'Abarundi. Ntimuje abo baje ubunyene canke namwe mukiriko muriga, ntimuvuge ngo muje kurya umuyondi. Dushaka gusohora abana b'intare. Nimurabe izo nkofero mwambaye, murabe izo mpuzu mwambaye, muce mumenya ico mwambaye. Dukeneye rero inyamiramabi zifise ubwenge, zifise inkomezi n'ubuhinga byo kugira ngo turonke intwazangabo z'ukuri. Ntushobora kuba intwazangabo utagira ubwenge. Nico gituma no mu kwinjira babanza kuraba ibijanye n'ubwenge mufise. Iyo tuvuze ubwenge rero, ntituba tuvuze. Ibiharuro n'igifaransa. Ubwenge ni mvukanwa. Iyo muriko muriga ubuhinga, muba muriko murondera ubwo bwenge kubukarisha kugira ngo ube umuntu yuzuye. Inkomezi nazo n'ubuhinga birigwa, nico gituma mumara imyaka ngaha. Twebwe rero dukeneye abafise ubwenge bakorera ku mbono kazoza. Niwaba uri ntwazangabo, ushitse aho bakurungitse, icya mbere ubanza kuraba uti: "Aha hantu ndahafitiye imbona kazoza iyihe?" Ubu tugira dutangure gukora. Aho muzobona umunsi umwe nciye nkabaza intwazangabo irongoye ako karere, mugende muvyitwararitse. Namwe bw'intwazangabo muri ngaha, ubu nzoza ndakubaze nti: "Quelle est la vision ufise muri aka karere kawe?" Ataco nyeretse, nzoca mbona ko atakirimwo, kuko ndabivuga nabonye yuko kenshi twebwe incabwenge iyo duhejeje amashure umenga biraheze, kandi twagiye kwiga ubuhinga n'ubumenyi butuma dushobora gushira ku mbono kazoza umwe wese aba afitiye akarere karimwo. Intwazanga bitegerezwa kubona kure, ikabona ibizoba bitaraba. Aha nagira ndababwire yuko aho muri mwebwe harimwo umuntu wa wundi afise ishusho ry'Imana. Iyo rero wemeye kuba uwo muntu, n'Imana muba muri kumwe, kandi arakosha akakwereka ibizoba bitaraba, ugaca uba uravyitegurira. Imbonoka zoza Imana irayiguha, mugabo kumenya kuyikoresha ni ikindi, guca umenya ico wokora. Nico gituma rero mubimenya mwebwe ko hariho amatati ari hagati y'abenegihugu, mugaca mumenya ko hariho n'abashaka kwigaburira bonyene igihugu cacu ngo bakigire gwabo. None ninde ajejwe kurereka? Ni mwebwe abahagarariye amategeko. Mwebwe mujejwe kuraba ko umuntu wese ari mu Burundi yidegemvya kugira ngo ashobore gukora ibiteza imbere ubuzima bwiwe. Tuvuga tuti dushaka kuba mu Burundi wese atunganirwa mu vyiwe no mu biwe. Umuntu rero ashaka kononera uwundi muntu ni umwasi w'igihugu, kandi nawe nyene aho usanga mugendana mutamuzi. Ndiko ndabibabwira kubera mutegerezwa kuba abantu mubonesha ngira ngo amaso nka munani. Mwebwe rero Nyamiramabi, murabona ibintu babahaye, mufise ibikoresho. Ivyo bikoresho ni ivy'igihugu. Ni mwebwe mwenyene mufise gukura inguvu abigize ahagarama ruganda. Nico gituma ico gikoresho mufise mumenya ico ari cyo, uwo mwambaro mwambaye mumenye uwo ari wo. Rero kuri uyu munsi n'akanya ko guhanura, duhanurana, twerekana ibiduhanze imbere yacu. Murazi yuko twimirije amatora. Iyo hageze amatora, hariho abantu benshi baba bazi ko amatora ari amagaburanyama. Inama twagize n'imigambwe, twasanze ingorane ya mbere ijanye n'amatora ari ukudakurikiza amategeko. Hanyuma tubajije tuti: "None kubera iki amategeko adakurikizwa?" Duca dusanga umenga abajejwe igihugu batanze imihoho, uca umenga musitanteri asigaye ari CENI, ari CECI, buramatari umenga asigaye ari CEPI. Ico gihe rero murumva abajejwe intwaro n'abajejwe umutekano ya mategeko y'igihugu baca bayibagira. Uwutovye amatora. Abatobeye igihugu, abatobeye abenegihugu, abahonyanza amategeko y'igihugu. Nico gituma ategerezwa guhanwa n'amategeko y'igihugu. Twasanze mu matora, igituma ndabibabwira no kugira ngo mwebwe mujejwe guhagararira ishyirwa mu ngiro ry'amategeko muvyumve, aho bukera ntihajye abazobacamwo. Amatora abanyepolitike bayafashe nk'uko umenga n'umukino usanzwe, umenga ni kujya kwa shampiyona y'imikino y'amaboko canke y'amaguru. Muri iyo mikino abakinyi barashobora kuja inama bakavuga bati: "Kugira dutsinde, tuvune ujya mukinyi, niwaza kudutsinda tumuvune." Bagaha na mission uwujejwe kumuvuna, akamubundabundira, akamuvuna ukuguru. Igihano aronka ni ikarata y'umuhondo gusa canke itukura. Mu matora rero babonye ko umenga uhonyanza amategeko y'igihugu ukwiye kuronka ikarata, amategeko y'igihugu aribagirwa. Nico gituma mwomenya ingene mwigenza muri ico gihe, kuko muba muhagarariye amategeko, kandi abanyepolitike bobo imitima iba yashushe, imitwe iba yashushe. Rero mumenye ingene mubagenza, kuko imitwe iba yashushe. Bagumana nabo kugira ngo ntihagire ivyo bonona, kuba imitwe iba yashushe iyo hageze amatora. Tuze turamenya ibyo twigisha hamwe. Inyamiramabi zose zokora zifise umutima w'ubuntu, bazi yuko aribo bajejwe gutunganiriza abantu, ibintu vyogenda neza. Inyamiramabi kandi cane cane intwazangabo, nababwiye ko mutegerezwa kuba mukanura cane. Hariho abantu bigisha ngo munyankire. Nico gituma nobasaba yuko mwokungura unani, abenegihugu, abajejwe intwaro n'abajejwe ubutungane, mukagira urunani rw'intamenwa kugira ngo igihugu cyacu kigume gitekanye, abantu baje ku kivi, abenegihugu barime bimbure. Mu myaka mikeyi tubone natwe iki gihugu cyacu ari igihugu gishobora kwipima ku bindi bihugu, kuko twarabibonye birashoboka abantu bagiye ku kivi, umutima uri mu nda. Kugira rero umutima uje mu nda, ni mwebwe nyamiramabi mubijejwe kurusha abandi, kuko nimwe mucunze urugo, hanyuma abagiye kwivuna basi nabo bagacunga ku rubibe. Ibyo ndababwiye, ndabasabye ko mwabifata nka nkama. Ngira ngo iyi mikangara mishasha ihejeje irumvise ko mutaje kurya umunyenga, muje kuja ku kivi. Tangura mukizura aho bazobashira hose, muhabone, mumenye ibinogo bihari, mumenye inzira z'iminyuro zihari, noneho mumenye n'abashobora kubakorera ikibi, kugira ngo abo bose mumenye ingene mubagenza, ntibaba aribo babitanga, ahubwo muzibire ntibaronke aho baca. Mbere rero noca ndababwira yuko ni kuri izo mpanuro mpereje ko ntangaza icese ko huguruwe umwaka w'ivyigwa w'2025, 2026. Murakoze mwese, Imana ibahezagire. Aumônier de première classe, candidat aumônier, pasteur Richard Gabriel, PS 049 de la matricule, candidat aumônier de la 10e promotion. Me présente pour l'incorporation définitive à vos ordres d'Excellence, Monsieur le Président de la République. Recrue, agent candidat de police, TKC, COP, 905 de la matricule, candidat de police, la 10e promotion. Me présente pour l'incorporation définitive à vos ordres, Excellence, Monsieur le Président de la République. Marche!